Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuihni 2026 February ni 9 tlawngkai nikhat zing ahcun KIA in ralhrang drone an kahthlakmi video an pholang. Ralkap Council thawi kah colh lungkimnak neitu RCSS ih Shan phunpi ni ah CNF an feh. Ramsung thuthang khaikhawm. Thli a hrang ding timi nikhua thuthang. Matupi ah vanzam in bom a thlak. Tualsungmi pathum an thi ih mi 30 lenglo in hriam an ngah. Falam peng hun nawrtu ralhrang ralkap pawl dung an sip ih inn an ur phah vivo. Kalaymyo ah mino panga an kai. Vokte kai ah rit theih si an kai. Kar pakhat sungah lungthawh si an kai. A ui a hawlnak ah electric in a kai ih a thi. Bike accident ih mithi ruang an sar. India Myanmar ramri ah bom pahnih an hmu. Mindat peng ah vanzam in bom voi sarih a thlak. Rihkhawdar le Ṭiau ih hmunram pawl HPO in zuar le lei an kham. Russia ralbawi tum Alexeyev meithal in an kap ti le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. KIA in ralhrang drone an kahthlakmi video an run pholang. KIA in ralhrang pawl ih drone tum pawl an kahthlak thuthang cu February ni 6 kan thuthang ah kan rak than zo. Tuiṭum ahcun KIA in a video rori in an run pholang sal ih, February ni 5 zing ah khan Kachin ram Phakan peng Mashikathawng veng ah ralhrang pawl ih drone tum pawl cu KIA sniper pawl in an rak kap thla. Sniper hmuithiam zetin a hun kah ngah tikah ralhrang ralkap pawl ih drone tum pawl cu hnaṭuan ṭha thei nawn lo in emergency parachute a par ih KIA kaihhruaimi ṭangrual mipi ralkap pawl umnak hmun lamah a rung tla. 120 mm pukpi mu vek bom tumpi panga rori phurkop thei a si ih, video rak latu ih ṭongmi ah khin, "A rung tla, a rung tla, khah, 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 bom a phur nawn lo, va cuh uh, va cuh uh," a ti thluh zawngah bom pakhat a tang lai si in a thei sal. Drone rung tla cun lei a dai zik zawngah, "Bom pakhat a tang lai, bawk uh law, bawk uh law," tiah a au sal. Bom puak lo tein a um thei si hmang ding ih, zohman tuahmawh aw lo tein himdam tein drone cu an vung la ngah. Mipi ralkap panga in phur le thatho zetin hi ralhrang drone an kahthlakmi cu an rak zawn. Hi drone hi General Min Aung Hlaing in nikum ih China ram ihsi a va leimi hmuanthlai cinnak lam ih an hman ṭheu DJI Agras T50 drone phun a si ih, pawn 203 asilole kg 92 thil phur thei drone tum biarbiar a si. A thluak bawm ih AI an bunmi hi drone hi a system san a man zet ti a si. Ralkap Council thawi kah colh lungkim tlangnak neitu RCSS ih Shan phunpi ni ah CNF an feh ve. Ralkap Council thawi kah colh lungkim tlangnak neitu RCSS cun February ni 7 ni ah khan Shan ram ih anmai headquarters Luaiteng leng ah a voi 79nak Shan phunpi ni an hmang. Shan ram tundinsalnak Council RCSS, SSA ih tuiṭum Shan phunpi ni ah hin ralhrang ralkap pawl thawi langhngan zet ih ṭangtlang Shan ni hriamkai pawlkom SNA, Special hmunram palinak Mainla ralkap NDAA, Wah hriamkai pawlkom UWSA, Shan tlangtluan phunpi ralkap a simi SSNDF, tuiṭum ralkap council hrilawknak ih phur zet ih teltu Ciaphiu Party SNDP, ralkap council thawi kah colh lungkim tlangnak NCA hminkhentu Karen hriamkai DKBA, Chin ram ih hriamkai pawlkom pakhat a simi CNA Political Wing CNF, ralkap council pawl thawi ero tlertler Pa Uh hriamkai PNO, Kawl ralkap thawi voikhat kha kap aw dah keel lo ih NCA hminkhentu Lahu pawlkom LDU ti pawl ih an telpi thu RCSS cun an zuk pawl run tarlang in thusuah an run tuah fawn. RCSS timi cu Restoration Council of Shan State tinak a si ih, an ralkap hmin ah Shan State Army, SSA, tiah an bun. General Yuap Sek in a ho ih Thai Myanmar ramri Luaiteng len ah headquarters an nei. RCSS hi Shan hriamkai pawlkom hngeṭek tampi lakih thazaang cak le tum bik ih ruah an si. RCSS pawl hi ralhrang ralkap thawi an kah awk awm ang theih a um hrih lo. President Thein Sein san lai ihsin Chin ram ih CNF vek thotho in Kawl ralkap pawl thawi kah colh lungkim tlangnak NCA hmin rak khentu an si. Tuiṭum RCSS ih an timtuahmi a voi 79nak Shan phunpi ni ah hin ralhrang ralkap kap rerotu, ralhrang ralkap kap ve lotu le ralhrang ralkap pawl thawi kop aw tlertler phur zet ih an lam ṭangin mipi ralkap do rerotu hriamkai pawlkom pawl hmunkhat te ah tong aw khawm ih puai an vung zawh khawm thei hi Myanmar ram dothlengnak kekar dan le ramhrin miphun ramkhel thuhla ah khuaruahnak an ti tam duh zet. Ramsung thuthang khaikhawm tawi famkim in kan run than ding. Rakhine ram Tantuai khuapi vanzam in bom a thlak. Arakan Army AA in an kut sung ih an retmi Rakhine ram ih Tantuai khuapi cu February ni 8 sun nazi 1 hrawngah khan ralkap Council jet fighter in bom a thlak ih inn pakua siat in tualsungmi pahnih in hriam an ngah. Cuih hriam ngah pahnih lakih pakhat tla cu a lu ah a tuahmawh ih a hriamhma a besia tiah thei a si. Nikum October ni 29 khalah Tantuai peng Ngapali khuapi cu ralhrang ralkap vanzam in bom an rak thlak ih nauhak pathum telin mi pakua an thih hleiah mi 23 in hriam an rak ngah. Mukok nisuahlam ah nasa takin an kap aw. Shan ram Mukok khuapi ihsi nisuahlam Chaungci le Shan Kong San khua ah kah awknak a nasa zet ih ralhrang lam in pukpi an hawi nasa. Ni ziangmaw zat sung an rak kap aw cia zo hrimhrim ih February ni 8 zing ihsin nasa sinin an kap aw. Zinglam nazi 10 hrawng ihsin pukpi cat loin an kap ih voi 11 lai an kap suak zo, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Nathuci pengah ralhrang ralkap pawl in inn an ur rero. Mandalay ramṭhen Nathuci peng saklam tluan cu ralhrang ralkap Operation Kawlam in an vun nawr ih mipi inn an ur vivo ih tlunah nunau nauhak tete kai in an pawngsual, tiah tualsungmi pawl in an rel. Nathuci le Minchian karlak tluan ralhrang ralkap pawl ih an lak thei ihsin nikum kum cem zawng December thla ihsin hitin hmunram nawr an thok. Tuihrawng hi an cangvaih a luar cuang. February ni 6 ni ah khan Myauri khua an ur ih February ni 7 ni ah khan Chundaung le Watlu khua an ur bet. Inn hnihkhat a cuk a pak ih ur men si lawn, a khuasen deuh thaw in an ur mang, tiah tualsungmi pawl in an rel. Cuih hleiah operation an fehnak tluan ih tualsung mipi an kaihmi lakin nunau tleirawl nauhak tete pawl ralhrang ralkap pawl in an pawngsual, tiah an rel. Kawlin pengah ralhrang ralkap sen thum dothlengtu ralkap pawl in an kai. February ni 7 zingah khan dothlengtu ralkap pawl in Sagaing ramṭhen Kawlin peng nitlak lam Chauka khuakiang ih bukhuar ralhrang ralkap pawl ih ralbawi sen thum pakhat cu dothlengtu mipi ralkap pawl in an kai, tiah thei a si. Wantu khuapi Light Infantry Battalion 120nak ih ralkap sen thum 229 timi pa cu February ni 7 zing nazi 6 le a khuai ah khan tualsung ih dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an kai. Tuih caan ahcun nikhua thuthang kan run than hrih ding. Myanmar ram hmun tampi ah thli a hrang huhau thei. February ni 9 tuihsun ah hin Shan ram thlanglam, Naypyidaw, Mandalay ramṭhen, Yangon ramṭhen, Bago ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Magway ramṭhen le Rakhine ram ti pawl ah thli a hrang huhau thei. Cun thaisun February ni 10 ni ah khin Magway ramṭhen tlunlam, Mandalay ramṭhen, Sagaing ramṭhen hnuailam ti pawl ah thli a hrang thei. Tui kan salmi hmun zate ah a si lo hmanah hmun hrekkhat ahcun thlihrang hi mal lai an na deuh thei men. Cun kan ram veng hnen a simi Thailand ram saklam, nisuah saklam le Thailand ram laili, Bangkok khua le a kiangkap kimvel hrawngah thli an hrang thei ve. Nikhua siksa a thleng awk thut thi ruangah China tipi thuanthum tlun lam ihsi ra pokmi tipi tlun thlizil in Myanmar ram telin khuamual an hun hrut so a si. Tualsung thuthang in kan run peh hrih ding. Matupi ah vanzam in bom a thlak. Tualsung mi pathum an thi ih mi 30 lenglo hriamhma an ngah. February ni 8 ni ah khan Tara-U Air Base ihsi hung zuang ralhrang ralkap pawl ih raldo vanzam in Chin ram thlanglam Matupi peng Chianpian khua cu bom a thlak ih tualsung mi pathum thi in mi 30 lenglo in hriamhma an ngah tiah theih a si. February ni 8 sun nazi 12 le minit 30, nazi 12 le minit 32 tiin ṭum hnih rori bom a thlak. khuasung rori bat in a run thlak. Chianpian E khuasung ah hin mipi ralkap an um lo, tualsungmi hlir an si. Kum 13 mi nauhak telin mi pathum an thi ih mi 30 lenglo in hriam an tuar, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Cuih hleiah mawtaw pakhat le inn pakhat an kangziam. Cun Chin Brotherhood in ralhrang ralkap pawl kut sungih an rak lakmi Matupi khuapi ih Infantry Battalion 140nak hmunpi cu mizan sun thotho simlam nazi 2 le minit 47 ah ṭumkhat, 2 le minit 49 ah ṭumkhat, cun 2 le minit 51 ah ṭum hnih tiin bom a thlak bet. February ni 8 ni ah hin thlanglam Laitlang ih Mindat, Matupi le Kanpalet peng sungah ralhrang ralkap pawl hin a rual in ni nikhat ah vanzam in bom an thlak. Zinglam nazi 9 le a khuai hrawng ah khan Kanpalet khuapi kiangah vanzam in bom voihnih a thlak. Cuih hnu rei lo te zinglam nazi 10 hrawngah Mindat khuapi ah bom voihnih a thlak sal. Chin ram saklam ih Falam peng sung nasa te ih bom an thlak ih tlunah tuihrawng hi thlanglam Laitlang khalah ralkap council hin an thlaphang in tlun vanral an hawi nasa a si hi. Falam peng ih ralhrang ralkap pawl dung an sip ih inn an ur phah vivo. Falam lam hun pantu ralhrang ralkap pawl cu hmai an nawr thei nawn lo men lawng si lawn, thihlo le ṭiabiauh an tam tuk thlang ruangah an beidong in mizan sun ihsin dung an sip sal. Dung sip niak no men lawn an dung tolhnak mawtaw zinpi tluan ih inn pawl, lo thlam pawl an ur phah vivo. Farthling tuahnak khawl Ṭhinsu sakhan umnak hmun Tuphei khua ih mipi inn 10 an ur kang. Cun Tuphei khua kiang Farso khuasung ih biakinn pakhat khal an ur. Khuasung lawng si lawn khualeng ih lo thlam ṭha ṭha khal an ur phah vivo ih thlam pali an ur kang cu kan thei fiang, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Ralhrang ralkap pawl hin Lunghawh khua khal an ur ih hla ral ihsin kangmei suak cu an hun hmu thei nain an khuasen ih ral an tlan thluh ruangah inn ziat cekci an ur kang ti cu theih hliah a si hrih lo. Ralkap Council Division 77nak hnuai ih duh eri an hrilmi Battalion 9 ihsin ralhrang ralkap a thawng tel an hun kuat ih Falam peng sung ih Chin ṭangrual ralkap pawl thawi thla li khengte an kah awknak ah ralhrang ralkap bawi tum pakua telin ralhrang 200 lenglo Chin ralkap pawl hin an rak thianfai thei. An kut sung ihsin hriamhrei ziangmawzat khal an laksak fawn. Nunnak thap ih khua le ram humtu mipi ralkap pawl hrangah tiin Ngalsip area in sia pakhat le vok pakhat an thah. Cun Falam peng sung ih khua pakhat khal in hanghnah hangra le rawlhmeh tam zet an pe fawn. Champhai ih Pu No Kap tei sungin CNDF ralkap pawl hrangah tiin sia pakhat an hun thah. Neihsiah thawh ih ṭanlatu innsang tin le bulpak pakhat cio Pathian in thluasuah hram seh, tiah CNO CNDF in lungawi thusim ih thlaza an camsak thu social media feh tlangin an run tarlang. Cun Chin National Organization, CNO ih mipi bomnak Humanitarian Department kaihhruainak in Lairawn, Laitlang le Mizoram ih rambuai ruangih raltlan mipi pawl hnenah siti, cite, tipuan, muka, fang, pe ti pawl an zem. Kali khuasungah mino panga an kai bet, tuihrawng an mi kaih a luar nasa. February ni 7 ni ah khan Kalemyo khuasung ih Chinmi umnak veng pawl ah ralhrang ralkap pawl in ralkap lak thar dingah mino panga hnak ih mal lo an kaih thu miti hmutu tualsungmi pawl in an rel. Tuihrawng ih mino an hah ṭheunak hmun cu Tahan, Hmunlai, Ṭaungzalat, Ṭaungphila, Tara-u veng ti pawl an si. Tulai cu thazaang tam zetin an pok suak ṭheu. Bike ih mino veivak an hmuhmi mi rak kham in mawtaw ah an san hluahhlo. Tuihrawng hi ralrin a ṭul zet, nitin deuhthaw mi an kai ringring, tiah Kali khuasung ih laihlum pakhat cun a rel. Kali khuasung ih mino an kaihmi lakah hin tlawngta le kumkim lo suak thuan thlolsam tete khal an tel, tiah thei a si. Kan sungkua ih mipa pakhat hnu pakhat an kai. A hmaisa ih a nautatu an kai ah khan ting 50 in kan va tlen suak thei ih tu ah uhtu an kai lala. Neih thinglung khawng puk cawi cop in kan vun dawi nain usi hmu an thleng aw pek ih kan khul suak thei hmel lo. Ralkap ah in kuatsak ngaingai ding a bang, ti ngaihnak kan thei lo, kan mang a bang nasa, tiah mino an kaihmi ih sungkua pakhat cun a rel. Zokhawthar vokte kai ah rit theih si an kai. India Myanmar ramri Mizoram Zokhawthar ih vokte kai ah February ni 3 ni ah khan Assam Rifle pawl in an thudon ciami hnuthlur in an rak bawh ih mawtaw pakhat sung ihsin lungthawh si methamphetamine kg 8 le .122, India paisa in ting 2436 man hu ih ruah an kai. Hi lungthawh si tamtham zet an kaihmi a neitu si an puhmi Lalchhanhima cu thubuai tuahsak in Zokhawthar palik kut ah an ap. Car pakhat sungah lungthawh si an kai. February ni 6 zan ah khan Champhai ihsi Aizawl pannak ding zin ah Saitual Police Special Team pawl in MZ01J4147 number benmi car motor rang pakhat sungin lungthawh si methamphetamine kg 17.724, kg 18 dengdeng an kai. A motor sung an dap lai ah hin motor mawngtu pa cu a rak tlan hlo man ih, motor sung ih a phone taanmi hmangin a thuhla an zingzoi rero lai tiah thei a si. A ui a hawlnak ah pacang pakhat electric in a kai ih a thi. Tini sun February ni 7 ni ah khan Mizoram Maubuang khuami Pu Lalliantluanga kum 66 mi cu a ui hlo a hawlnak ah electric in a kai ih a thi tiah thei a si. Kan dungzarh zarh hmaisa khan khualak ih an toihvahnak ah Pu Lalliantluanga ih uico cu zin sir ah a vung pial ih a hlo lanta. A ui cu a hawl rero ih tini sun ah khan suakthuan pakhat sawm in an hawl. An khuahnar thawi hla tuk lo ah thilrim thu thei in Pu Lalliantluanga cun zohhliah dingin a va pan. Hrambuk a hainak ah electric ṭhuam dirhrinnak hri pawk ngah in electric in a rak kai ih a thi si ah an ruat. A kut vorhlam kutzung pali rori an bul. Cuih electric ṭhuam dirhrinnak hri ahcun electric tha a feh ih a kawm ih a uico ruak rak um khal a ṭawt thuzet thlang tiah miti hmutu pawl in an rel. Pu Lalliantluanga ih ruang cu postmortem tuah dingin ZMC ah an la. Ani hi Aizawl khuapi Mission Veng ih um an si ih a nupi hnaṭuannak Maubuang ah a va umpi ta si. Bike accident ih thi mi ruang an sar. Mizoram Aizawl khuapi New Capital Complex ah February ni 7 ni ah khan bike pakhat cang sual in zin thlang ah a mawng liam. Bike mawngtu hi a hmun ah a thi cih. Hi bike accident ih thi hi zo a si ti theih a si lawk lo ih New Capital YMA in a ruang hlawm in an rak la. Neta ah Aizawl khuapi Kanan veng ih um Lalrongbawla a si thu an thei sal. India Myanmar ramri ah bom pahnih an hmu. India Myanmar ramri Moreh peng Janggaubung khuakawm ih ramri ṭhuam 72nak le 73nak kiangah February ni 7 zing ah khan India ramri kiltu security duty pawl in bom pahnih leilung sung ih phum aw an hmuh thu thei a si. Hi thu ah tualsungmi pakhat cun an boruak bawl duh ah anmah ramri kiltu security pawl in an ret cop lai si kei cu tiah a rel. 2025 kum khal ah khan India Myanmar ramri gate number 2nak kiangah India security duty pawl in bom pahnih hmu in an rak ti puak zo. HPO in Rihkhawdar le Ṭiau ih hmunram pawl zuar le lei an kham. Hualngoram People's Organization, HPO, CDF Hualngoram cun an headquarters capi rori hmangin February ni 6 ni ah khan Rihkhawdar le Ṭiau ih hmunram pawl zuar le lei an kham thu an suah. 2026 kum ih an thusuah number 5nak a simi hi an thusuak ahcun mipi pawl theihternak le khamnak tiin thulu an bun. Rihkhawdar Town Plan fumfe zet ih tuah tum a si ruangah Rihkhawdar veng ṭhen pakhatnak le pahnihnak huap ram sungah tutiang ih inn a ding ciami ti lo ahcun hmunram zuar awk le lei awk kham a si. A cozah hmaisa san lai si, cozah ih a rak humhalhnak hmunram pawl hmuahhmuah cu HPO ram an si thluh ih, rak tham cang si maw, mai hmunram vek ih rak ceibawl si maw, nan um a si ahcun sumpai tam zet cawhkuanter nan si hleiah hremnak na zet pek nan si ding. Hi khamnak thupek hi phuakkir a si hlan lo cu a nung ringring ding. Issued by Hualngoram People's Organization tiah a hnuai ah hmin an khen. Inn ding lai ti lo cu hmunram zuar awk le lei awk kham a si an ti ih, mai bulpak hmunram felfel zuar awk le lei awk a thian le thian lo thu a fiang lo. Russian ralbawi tum Alexeyev meithal in an kap. Russia ram thlingthlatu department GRU ih an hotu lu bik sang, Russian kilhimnak lam ih pacal lang zet a simi Lieutenant General Vladimir Alexeyev cu February ni 6 ni ah khan Moscow khuapi ah meithal in an kap. Moscow khuapi nitlak sak lam ih amai inn ihsi a ra suak kha a dunglam ihsin zo ti theih lomi in meithal in voi tampi an kap. A kaptu cu an tlan hlo man ih Russia thuneitu pawl in tu hi nasa takin an hawl rero. Lieutenant General Alexeyev cu tu hi sizung sungah besia zetin an hlawm lai ih a nunnak hrang thlaphan um dinhmun ah a ding a si, tiah Reuters thuthang cun an tarlang. Lieutenant General Alexeyev hi Russia ralkap sungah huvang nei zetmi a si ih, a hlanlai ih Wagner hriamkai pawl ral an rak thawh lai khalah rak belem ih hmetdai theitu a si. Moscow acozah cun hi thu ah Ukraine an puh nain Ukraine acozah cun a sialam a ṭhalam zianghman rel an nei hrih lo. 2024 December thla ihsi tui karlak ah hin Moscow khuapi le a kiangkap ah Alexeyev vek ralbawi tum tham Lieutenant General level cin hi mi pathum hnak ih mal lo phil an rak si zo. Tuini Chin Info theihkauhnak ding hrangih ka run hrilmi cu tikulh pakhat sungih um tlang ram ram hnih, a khuah a phirte ih um tlangmi ram rori, uknak le ṭhansohnak a phunphun ah lei le van vek ih tan aw ram hnih te ih thuhla a si. America khuamual sakta le thlangta karlak Caribbean Greater Antilles ih Cuba ram hnuaite ah khin Hispaniola an timi tikulh pakhat a um. Hi tikulh hi keh le vorh in ram ram hnih in an seu aw ih, kehlam ram tu hi Republic of Haiti a si, vorhlam tu hi Dominican Republic ram a si. Nitlaknak lam ih um Haiti ram hi tikulh ih hmun thum ṭhen ih hmun khat fang a si ih, nisuahnak lam ih um Dominican Republic hi cu tikulh ih hmun thum ṭhen ih hmun hnih tluk lai a kau. Caribbean tipi tluan ah hin Hispaniola tikulh hi tum lam ih a pahnihnak Cuba sangtu an rak ti ṭheumi a si. Peng 30,000 vuak hi tikulh hi satellite ih thla an lakmi map internet ihsi vun zoh hrimhrim in kehlam ih Haiti ram tu cu a ngolh reureu, a car reureu ih vorhlam ih Dominican Republic tu cu a hring demdi. Google Map ih Lai khua le Kawl khua zoh vek si kei cu. Internet Google Map ih khua pakhat na zoh ih a rak ngal reureu in diphun lang riatriat hlir an si le Lai khua ti thei mai aw. Kan kiangkap rori Kawl khua pawl khi vun zoh sehla an hring dendi ringring. Hite ram hnih hi a hring le a ro ti tan aw menmen an si lo. Hi ram unau hnih lakih pakhat cu Latin America ram pawl hmuahhmuah lakih ṭhangso bik an timi ram lakah a tel ih, culak lai ah a ram pakhat tu ve thung cu leitlun nitlaknak lam zate ih nunhar zonzai bik ram sungah a tel ve thung. Tikulh pakhat sung rori um ciocio ziangtinso cuti an tan awk thiam si kele? Uknak ṭhat le ṭhat lo, thil tawlrel thiam dan tan awknak cun ziangmaw can lai a rel men ding nain, khuarel siksa hoiher dan le khurkhua hun awk dan pawl in a thleidang ve hrimhrim ti ding tluk khi a si. Khi tikulh vorhlam ih tifinriatpi khi Atlantic tifinriat a si. Khi tipi ihsi nikhua siksa tuahtu thlirung lutmi trade winds pawl hin vorhlam sang ih ummi Dominican Republic a run hrut hmai ṭheu. Tikulh tifam cu a sir le sir an niam ih a lai hi tlang sang zet zum deuh nawn in a um. Tipi ihsi thli le khawdur pawl a run cawmmi cu vorhlam kap ih um Dominican ram khin a tuatir a ṭhatnak hmuahhmuah an rak dawk thluh ih, a lai ih tlang sang tuk an vun paltlang hnu cun kehlam sang ih ummi Haiti ram cun ruahti don mumal an nei nawn lo. Ruah nenawng for hnih khatte an rak liak fangfang ti hrawng a si. Cucu khuarel nikhua siksa lam ih an dan lam awknak, san a pehpeh ih an tan awk verver tanak cu a si. Ram tum pawl in ramte le ram ṭhangso lo pawl in rak norsan, colony san ihsi khan hi ram ram hnih ih an hoiher awk dan hi lei le van sak le thlang in an tan aw thok. France ram hin a kehlam sang Haiti hi cu sumtuahnak hmun pakhat tlukah an rak ruat. Africa sal pawl ramsa vek ih sor in hi Haiti hmun ah hin fu le coffee an rak cing. A leiram duhdawtnak tel lo sumtuahnak, sumlak luhnak ta rori hmuitin ih cing tiah a leiram cawlcang man lo mawk salnak ding caan um lo rori in a cul a ngal reureu hnu khalah fu le coffee cu an cing hnohno thotho. Hnaṭuantu African sal pawl le sal sortu an pi an pu le tiin phun u le phun nau tiah an thleidang aw verver. Spain pawl cun hi coffee le fu an cinnak hmun hi an it lo lawlaw, a vorhlam kap an rak luhhnawh. Hmuanthlai cing duh lawn caw le na an rak vulh ziar. Caw le na khaltu ding men ahcun mi tam tuk a ṭul lo. Curuangah phun u phun nau, midum mirang ti thleidan awk a um tuk lo ih, rualran tluk tlangte tlangtlang in an nung khawm thei sawn. 1804 ah khan a kehlam ih Haiti ram ahcun midum pawl ral an tho ih independence an rak la thei. Midum pawl dinmi Republican ram hmaisa bik a ti theih ding. Asinain France pawl in an cohlang lo, an lungawi thei lo hrimhrim. Curuangah 1825 khan France ralkap lawng pawl an ra thleng ih, cuih Haiti ram zalennak hrang leiba an ra cawh si cu. An sunralmi an sal pawl leiram pawl hrangah cawhkuan an ti ih, an ram poisa francs in million 150 an cawh. Tingzawng cun ting 1500. Hi cawhkuan tlamtling te in pek thei lo sile, in rulh thei lo sile, nan ram hi kan ṭhiat bal sal ding, tiah an hro. Cuti men ih ngah ding sawm tiin tharum in vun nuai kir zik sehla, France ram cu an i neh ngaihnak um lo ti an thei fiang tuk. Cei nei le ṭhuk ṭhun man a um lo. Aw, cawhkuan cu kan lo pe ko ding, tiah an tiam ih, asinain cu zatzat sumpai cu an nei lo lawlaw. An relrem ih a ngahtu ding France ram pawl ih an bank ihsin an cawi. An thluak an rak vai ih France ram in le hleuhhli tiah a pungṭhang tam zet an rak dil. Haiti ram hin a sumlu thawn, a pungṭhang thawn kum 100 leng lo an kuan hnohno. 1947 ah khan an tlak thei fang. Ram pakhat tundin awknak ding hrangih a ṭulmi fimzirnak hrang tlawng inn, sizung, lilawn, lamzin tuahnak ding tivek pawl hmuahhmuah budget cu an rampi leiba kuannak ah a luang ral thluh. An thlanhri le an thazaang hmuahhmuah cu France in an dawk rero a ti theih kei cu. Cucu nikhua siksa le khurkhua umtu dan lawng si lo ih Haiti ram zonzaihnak khur sungih tul thlatu thil pakhat a si. Santhar kum zabi 20nak an hun pal veve ih hi ram hnih hi dictator veve in an uk nain an kaihhruai dan lawngte a tan aw. Haiti ram hi Duvalier sungkua dictator in an uk ih an khur sung suak mankhung pawl cu Duvalier sungkua vuavang pawl in an maizal sungah an san thluh. Kan ram thuneitu pawl vek hi an si kei cu. Rampi khur sung suak pumbilhtu pawl nun nuam zet ih an um lai ah an ram mipi ve thung cu an rawl suannak ding le mei eng hrangah nimthlatha rori hman an ngah thei lo ih thingkung hau in rawl suannak ding hrangah meihol an rawh, mei eng le tihlum awknak ding hrangah thing an tik rero. Nimthlatha le nei lo, gas le nei lo an si tikah an ngaw le an tuu, an thingrua pawl cu an hau, an hau, an hau ih an tupi zatek 98 cu an hau ngal thluh. A khatlam ral Dominican Republic ih an dictator ve thung cu Joaquin Antonio Balaguer Ricardo a si. Thulungkhen nei, thunei zet a si ih a thuneihnak cu a ṭha zawng tein a hmang ngah a ti theih. Santhuanthu mithiam pawl in eco-fascist an ti. Myanmar ralkap council pawl vek fascism thlun nun kha zet an si nain kiangkap kilkhawinak lam hrangih ṭha zetmi eco-fascist tiah an ko. Cuih dictator Balaguer cun thinghau pawl cu meithal ih kah theinak thupek a suah. An mipi pawl cu meihol nan rawh lo ding, cu ai ah gas nan hmang ding a ti. Propane gas man olten an ram pumpi ah an thehdarh. Hi Balaguer Ricardo hi Dominican Republic ah ṭum thum rori president a ṭuan ih a voi 41nak, 45nak le 49nak president kha amah hlir a si. 1966 in 62 tiang, 66 in 78 tiang, 86 in 96 tiang ṭam thum a ṭuan. Tubaite kan ti kei cu 2002 July ni 14 ni ah khan kum 95 mi si in tarkun in a thi. Thingkung hautu kah ding timi fire order a rak suah zarah Dominican ram lam ih ngawpi le thingkung hrampi pawl cu kum khat hnu kum khat an mawk hluahhlo ih an ram phul lo tein a hring a hnawng ih a hninghno sinsin. Tikulh pakhat sungih um e ti loin ṭhansohnak le khurkhua hninghnonak lam ih an tan awk cu thuhran va si aw sehla, ui le me vekin an hal aw. An huat awknak hi a hrinsuahmi poi bik cu 1937 kum ih Parsley Massacre an timi thil thleng a si. Culai ih Dominican lam ih an dictator Trujillo timi pa in an ram hnih dan awknak ramri ah Haiti miphun pawl an ram sungih ra lut ding cu thah hluahhlo dingin order a rak suah. Parsley Massacre timi ih parsley timi khi rawlhmeh le sawhthak ih kan ei ṭheumi nannan tinak a si. A rimna zetmi khai nannan kha ralkap pawl in Haiti maw Dominican mi ha a si ti thleidannak ah an hnimter ih a hmin an salter. Spain ṭong ngelcel in an salter ti a si. Spain ṭong cun nan nan hi Perejil ti si ih France kut hnuai ih reipi rak um tiah Haiti lam pawl hin RO an lei in a sal thiam lo ti si. Perejil vun ti hnik an ti, Pelejil ti hrawngah maw suak? Cuih R ti vun sal thei lo ruang men ah an that hluahhlo. Santhuanthu ih record felfai um zat ah R timi sal thei lo men, Perejil timi sal thei lo ruang ih an thahmi hi mi 20,000 hrawng an kim an ti. Hrekkhat historian cun 20,000 karte an si men lo ding titu an um. Hi Pasly Massacre thil thleng hin hite ram hnih karlak ah ziangtik hman ih a dai thei maimai lomi huatawknak hauhruang tumpi a dawlsak. Tuini santhar khalah Dominican Republic lam hi cu democracy ram, hngelhnget le ram nuam, khualtlawn veivahnak lam ih sumtuahnak ṭha zet, khawl thilri sersuahnak hmun, Latin America ram lak ih sumdawnnak ih hlawhtling zet ram a si lai ah, a khatlam kap ih Haiti ram ve thung cu buainak, misual geng pawl le zonzaihnak in a khat. Ram pakhat hi a buai rei tuk le a zonzaih rei tuk cun maw lungput khal hi a si sual thluh thei lo ziang. Thisen suah le thinglung thawhnak pek le pek ah hmun tin ah a thleng. Sin in sin khaw be in be, 2010 kum ah khan linghnin an vun tuar bet bet ih, 2021 ah an president thah a tong lala. Innkang hnu ih pai thihsan vek tluk an si kei cu. Rampi pakhat a tundin awknak ding le mi bang lo, mi can lo an si theinak ding hi siksa khurkhua hun awk dan le khursung suak lawng si loin ramram khat kaihruaitu le fehphung system a poimawh zia langfiangtertu ram cu hi Hispaniola tikulh ih Haiti ram le Dominican Republic te ram hnih hi an si ti sehla a sual tam tuk lo ding. Hi zat in kan duhtawk hrih mai ke, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu nu le pa, u le nau pawl nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.